Ngasigi wari asi Mumbai da Leiba Gupta family gini. Mr. Gupta thabak khara ayambana yumgi mapanda Hairami. Maramaduna Mrs. Gupta mathanda Leiba Hairammi Adubu mafam Amadi flat adu Anouba oibaga angang ani aduga manage tawa khara warami. 2015 gi 26 July Mumbai da nungdang adu nong yam kanna churami. Amadi Mr. Gupta thabak khara chingbadagi yumdagi mapanda Hairami. Mrs. Gupta angang ani adu tumhalamlaga holda famduna TV yenglami. Matam adu chaurakna ahingi pung amamuk tarami. Ikhang khangodana hol manungda bol ama kausilakhi. Mrs. Gupta na ahing aduda machanupa aduna hogatlaga bol adu sanari boininglamni. Mahakna sauman khiduna hojibaktam dribanang haiduna machanupa da chairami. Adubu mahakna ukhiba adu machanupa nalamde chahi 33 phaba nupa macha ama leptuna leiba ukhi. Mado bada Mrs. Gupta khara kirap tawi aduga nupa macha aduna angang macha gumna tawribadu karigino haiduna khalammi. Ikhang khangaudana nupa macha adu angang singi ka adu hangdoga manungda sangki. Mrs. Gupta su khudakta thong adu hangdoglaga angang singi ka manungda sanglaga nupa macha adu thiki adubu thiba phangkhide. Mrs. Gupta na angangi almari adu hangdoglubda nupa macha adu manungduga yauduna leirami. Mado bada Mrs. Gupta na khudakta mahaki nupada phone dauki adubu network leramdabadagi phone adu connect oiba ngamkhide. Matang aduda mapalomdagi thongdasu yamna kanna yerakhi. Mrs. Gupta na kina thong adu hangdokhi. Thong adu hangdokpaga ahan oirap tawa nupi ama yopak paiduna leirami Amadi nupi adu su angangi katamna chenchenki. Mrs. Gupta su kanano nang kari pami haiduna nupi adugi maningda inarami. Nupi aduna ka manungda sangkibaga thong adu yamna kanna lonsinki. Mrs. Gupta na thong adu hangdoglaga yengbada nupa macha adu nupi aduga balcony da railingi mathakta leptuna leirami. Nupi aduna leitholaga Mrs. Gupta da yenglamlaga nupa macha aduga loinana building mathak adudagi songthaki. Mrs. Gupta na confirm khangdaduna machani adu hogdoglaga gari gi chabi lauduna gari thoduna mamanabi amagi yumda chatkhi. Mafam adugi maramda thijilubada building adu construction tawu matamda maunaha nupi amaga mahaki soinairaba machanupa amaga adugi ngasuwa floor dagi chongthaduna sikhi haina khangbangamki. Thoudok adudagi ngasi fawa flat aduda mi ama bau leite haina hainai. Wari asibu mayamna pambirabadi channel asibu khudakta subscribe tawbiramo amadi video asibu like and share amamda tawbiramo.